Presidente di MAP, pa e burgemeester di Rotterdam, señor Aboutaleb. A base di kiko esaki a tuma lugá? Kiko a pasa presis? Splika nos pa nos por komprondé na plaka chikitu kiko ta pasando foral ku e asuntu di verwijsindex Antiliano ku nos a kere ku ya kaba ta un asuntu di pasado. Siman pasá a sali den publisidat ku den munisipio di Rotterdam, altans den un deelstad di Rotterdam ku ta Charlois, ora ku señor alkalde Aboutaleb a hasi un bishita na e deelgemeente ei, a sali na kla ku e parti ei di Rotterdam ta hasi registrashon di hóbennan te ku 24 aña a base di etnisidat. E partido polítiko ku a sali afó ku e kos ei ta partido GroenLinks, ku ta miembro di koalishon den e deelstaat ei, ku nan tampoko no tabata na altura kiko tabata pasando. E ora ei nan tambe a keda sorpresá i tambe nan a bin bisa ku, bon, ya ta kiko ta pasando, kon ta registrá hóbennan a base di etnisidat? Splika esei, etnisidat. Etnisidat ke men bo ta bo ta bo ta usa rasa di e persona òf orígen di e persona pa registrá e persona a base di esei. Nos tin ku bai bèk den e periodo ku ku gobièrnu holandes kier a bin ku un registrashon di hóbennan di te ku 24 aña den un verwijsindex Antilliaanse jonger risicojongeren. Es desir, hóbennan ku ta vervroegde schoolverlaters, hangjongeren, kriminaliteit, etcetera. Anto nan ke bai registrá nan pa pa tin un mihó picture ki ta pasando den den tera Hulanda ku e Antilliaanse jongerennan. Nos a bringa e kas ei huntu ku nos rumannan di otro organisashonnan, ku den e kaso ku ta OCAN, nos a lucha i nos a gana e asuntu ku nan no por a introdusí e via na Hulanda. A fin di aña pasá den den novèmber, ora señora Ella Vogelaar, e tempu ya minister di WWI, promé ku señor Van der Laan. Bo ta bisa WWI? WWI ta para? WWI ta Werken, Wonen en Integratiebeleid. Kaminda de minister Vogelaar a introdusí, a anunsiá na Antias ku e ta kita via Femesa, A usa den su partido politico, na nos opinion, bo ta trata hende asina, pero ya, esey ta nan responsabilidad, nan a e mester a baha, esey tabata den november. Hasta señor Bos a menasa ke ta bay bin bek cu e via, nos a bisa, bon, bo ke bin bek cune, nos ta nos ta bay all the way cu bo, nos ta bay haci tur uso legal riba nivel europeo, internacional, pa mustra bo cu bo no por usele. Esei tabata e diskushon aña pasá. Awor ke a bin sali ku den e deelstaat, deel, deelstadsgedeelte di Rotterdam ku ta Charlois. No por sa ku pida. Na december e desishon a kai definitivo ku e minister nobo. Sí, e minister nobo ku a drenta ku ta señor Eberhard van der Laan a, manera un hulandesnan ta bisa, dunnetjes overdoen, a a bolbe bisa Antias ku e via no ta sigui. Nos ta sa kaba ku lo e no a sigui. Awor aki a bin sali na kla ku e parti di Rotterdam ei fe aña 2002 ta hasi uso di registrashon a base di etnisidat di hóbennan te ku 24 aña. Pa nos tabata un sorpresa hopi grandi, p'esei nos a bula lanta mesora i nos a mobilisá nos zusterorganisasienan tambe ku ta OCAN, nos a puntra nan pa nan informá LOM, LOM ta Landelijk Overlegorgaan Minderheden, nan ta ta voorzitter di lom. Nos a bisa yori, nos a informa Parlamento di Antillas, nos a informa Parlamento di Aruba, nos a informa Conseho Insular di Antillas, pasobra nos ta haña ku tur hende mester ta informa kiko ta pasando na Rotterdam. Ta bin aserka ku nunka nan no a papia over dje punto ei. Ni nan miembro di e koalishon ku ta GroenLinks no tabata na altura. Nos di map na vários okashon a sinta ku alkalde di Rotterdam, ku no ta señor Aboutaleb, pero ta su voorganger señor Ivo van Opstelten, kaminda e punto di registrashon ei, e punto di via tabata pará riba nos agenda. A papia over dje punto ei. Nunka nan no a menshoná ku nan ta hasi uso di dje. Pa nos ta bira e yora ei ta intenshonalmente pa skonde e kos, pa okultá, tene skondí pa ningun hende no a sa. Pasobra bo sa ku bo ta bezig ku algu ilegal. E ora ei nos a bisa, No, nos tin nos ke sa kiko ta pasando, nos a skibi un karta pa señor Ahmed Aboutaleb i nos ta puntr'é, Unu, kiko ta pasando? Tambe nos a manda via nos kontaktonan ku nos tin, nos ta bai manda puntra señor Van der Laan kiko e komo minister ta bai hasi kontra e munisipio aki ku ta e munisipio di Rotterdam en kuanto di e asunto di registrashon a base di etnisidat. Pasobra ta importante pa nos sa kiko ta pasando. Pasobra si e tipo di kosnan ta bai tuma lugá skondé skondé, Rotterdam a bisa si no ta nada nobo, nan e kos tabata eksistí kaba, ta Leefbaar Rotterdam a bin ku e tempu ku tabata na mando, pero si nan no ta abo ku ta den koalishon awor aki a bin kuné i ora i dikon bo a tene skondé awor aki ku e otro partido no ta den no ta den koalishon mas. Pa nos ta bira i ora pregunta masha grandi, masha klave, tantu na señor alkalde di Rotterdam komo na minister Van der Laan kaminda nos ta puntr'é kiko ta bai hasi kontra e aktividatnan ilegal ku ta tumando lugá den munisipio di Rotterdam dor di gobièrnu di Rotterdam.